Ya, untuk ngasih obat ke kucing. nanti dipegang dulu rahang bagian atasnya, Pegang rahang harus bagian kuat, atas. kemudian jari tengah untuk ngebuka, jari telunjuk sama jari jempol untuk masukin obat langsung ke dalam. Paling Ya. masuknya itu nanti bapaknya atau emasnya yang megang itu harus paling dalam paling dalam ke belakang. Oh, paling belakang, paling Kalau dalam. misalnya nggak paling dalam nanti malah Keluar lagi ya. keluar lagi, terus yang fatalnya bisa kegigit Oh, obatnya, iya. Oh, jadi ancur. sorry ya. Nah, Oke, itu aja.